ting pen nang tum dak nang pali ako nang ito prangsi media korte atau fan Christmas damelo sta Christmas lapen ningkan kimi lapen non ningkan ban laso kardo pajir kono ito fan lapen karden lo agat doan han tame kardo pajir kono nasa kenang sot bangla henlo je opposition party kusita APHLC atum ahin lapen opposition party meeting dolo latum kaning jepon je Karbi Anglong along le bangke Karbi Anglong Autonomous Council atum Adani Ambani afan 152 bighas abangke jorde Vikram Hanse alangli statement takiti alangli ke top 10 star lapen PGR along 11,000 bighas along leke lake mo 2030 along si election ni population alam alang litum ke pakla lasi aprang si bangke nilitum dak opposition party atuma phan lam ke thakang tumila henlo je alang litum pulo opposition do ana bangke Karbi Anglong along le Ambani Adani aphan papilong le det je aphan si nilitum ke joint venture songi polam kami dedo lasi la soalam the a hokpet nilitum aprang dan tum clarified pi bomlo je Karbi Anglong Autonomous Council penke longle ke jor ave laso longle ke jor ave pamen pen abatai prop ta paklanglo nilitum lapen jong si do pulote alang litum sidame ene rat aphan ke pamanghu rat aphan mislead rat aphan ke pachobe alam thanang ne athe pipot ma bangke Karbi Anglong Autonomous Council penke longle check puta ke jorave laso alam the land revenue a secretary tumta lam clerk pl idam ta porta ako non ta laso alam si repeat po je Karbi Anglong along le bangke amuka company aphan pidat Ambani Adani aphan Godrej aphan kapre dom phan longle ki pi ki jor palam ke thando lasi longle PG ma pipe ma ke all political parties hangse solar project alam da chingwailo ili tum koson si ke meima lasi adhe ka tum ke kipu dolo hola so all political parties ke jaya ka third dolo CPIM la tum da dolo kapre ka party tum da dolo congress na dolo si hola so pulo a condition na bang tum chini ne a condition dang pinei pulo a condition dang piamokha council ben da paklang je itum ke solar project le biji ajat alam le biji sita chingwai sar akam men siklem sita latum akoi gi pia bang Karbi Anglong along le lasi apro pitha ene kaning je thap pen anchot kali dane la bangke jongsi political motivated afan political ali afan party afan ka babotnam afan team Karbi Anglong pabotnam afan autonomous council afan ke pabotnam afan chot pulo tangte la bangke stop nei athi Karbi Anglong Autonomous Council atum longle ki jor ave lapen ichet puta Karbi Anglong Autonomous Council atum longle ki jor ave